Mut ki i ki bru sarong ba sai pisa pynyoo 1 lak 2 lak mut kitæ jinglong yong i. Tæ ju ong ki ye phi pyrkhat kamtæ, ym phær itæ jingpyrkhat yong phi, tangwa i ym em man i kamtæ. Tæ manda batai ki chaphang ka story yong iwa kamnu uni u mooyong ju em ki pyrkhat jan i yoh pisa i pynsarong i thied kari, thied motor i, ka sound system kawa dum dum chawa mo, ki aloi wa heh, ki mut ki pynlut ki pisa du hi tæ heh. Ka jingpyrkhat yong ki bru bun mo. Tæ ju ong ki, ngan ne ka sngi wa man o heini yoh kani ka position lane yoh o ya kani ka lad, ka jingnang jingstad toh long ba u mooyong. Ki doctor ki yong i, ki engineer ki yong i, ki officer kiwa phær wa phær wa mih ni East Jaintia Hills, i leh yoh ki ka lad u lai puræ toh long ba katu ka pisa wa pynmih da u mooyong. Tæ leh toh du ka rep ka riang heh nga ong i phi, kat u bam heh u dap. Ym ye u pyndap, pynjoh pynjam u yoh ya katæ ka education, ya katæ ka jingnang jingstad wa i u ye u lai chakhmat. Ne da yoh phi yoo chibun ki bru yong iwa da lai chakhmat na ka East Jaintia bad na Jaintia Hills leh chirup hi, toh ka poisa yong mooyong toh ka wi na ka great contribution kawa e lad ya i u lai chakhmat. Bun kiwa da yoh yung yoh sem ha Shillong, bun kiwa da man officer kiwa da sah cha Shillong, em kiwa yoh u lai chapoh Dkhar leh. Kani toh ka contribution yong mooyong. Em wa heini ar bynta. Pait i chibynta u mooyong pynsih u ya ka mariang, pait chibynta ni pynku ya i. Tæ ya ini toh ka duty yong nga yong phi, wa kamnu u balance i. Hei jingyoh myntoi, kamnu u yada ya ka mariang kamjooh. Em ki area wa toh u leh ya ka mining, kamwa da yoo phi i em bha i katu ong wa ha kani ka government, MDA government, da yoh u kam ya kani khyndaw toh ka yong nga, chapoh leh ki mar ki mata toh ki yong nga hi. Kani toh ha kani ka government MDA da yoh i u claim, i toh kiwa em bha tam, kiwa yoh ya kani ka lad ka luti wa u kam ya kani ki mar poh khyndaw leh toh ya i hi ki tre thaw man ki ki yong i. Katæ kawa nyngkong ka jingsarong, kawa ar da yoo phi, kamwa le tylli ki block katæ da yoh ya ka mining plan kiwa dang lai luti ki ngait i, hapoh ki kattu katni bnai. Lada kini ki paralok kiwa da yoh u pynsmat ki ya ka kam ka jam, wa na liang yong i ka sorkar leh u pyrchang i krehlang chirup ki, pynyoh smat ya kini ki mining plan ki yong ki, wa yow im ja biang i sa chisien. Ym em kwah i u damage phi ya kini ki area wa em kini ki tourist spot. Kwah i preserve phi ya kini, neibhah i kani da lai luti kani ka thaiñ san chnong chakhmat bha. La damage phi ki katu daw man ko ka jingduhnong kawa khroo bha. I kani u lai ha ka liang tourism, i ki wi tawan ki area ki wym em ki tourist spot, u lai ha katæ ka promotion neibynta kitæ ki mining plan, lane kinu kinu ki infrastructure kam ong ki industries ro, in lai bynta yong ki jar hi. Tæ kini toh ki jingmyntoi suda.